dihalan nang mate, dohot dia ngoluan na sora suda. Amin. Tikting masa di minggu pasapuluhon dung Trinitatis tanggal 11 Oktober 2020 bagian na parjolo. Tema minggu goar ni minggutta sadarion ima minggu pasapuluhon dung Trinitatis dohot tema naposo nagabe pangoloi bagian na paduahon dana na sorang. Nah di hari Senin 5 Oktober 2020 di basa-basa Tuhat tado sadadak dana bawa di keluarga ni amatta Jonathan Sitanggang inatta rilis boru Situmorang. Alamat Perum Nuansa Indah, Bambon Asri Blok C4 Citayam, nomor registrasi Sadawalu 42 masuk di kelompok Getsemane. Di pasdo dak danahi songoni nang naturasna. Bagian na patoluhon padidion na badia di hari Minggu sadarion tanggal 10 Oktober 2020 di parmingguon pukul pitu uip duksipul jamita patupaon ni huriat tado padidion na badia walu halak yanak kon ni ruas bagian na papaton maka tidak kon haporseaon. Di hari Minggu sadarion tanggal 10 Oktober 2020 di parmingguon pukul 10 lalu wib maka tidak kon haporseao do sahalak naposo. Bagian na palimahon nanaing marbagas tikting paduahon. Naing majalo pasu-pasu parbagason ma Pangeran Partogi Longguk Hutauruk anak Niamata Bangar Hutauruk inatta situa Nursalam Boru Hutahayan ruas ni HKBP Jatiasih Resort Jatiasih alamat Kemangipi Graha Jalan Saron Pitu Blok E3 nomor 17 dohot orwanna Natalia Kristi Boru Sibarani Boru Niamatta Humisar Sibarani Nahinan inatta Dameria Boru Panggabean ruas ni HKBP Depok Sada Resort Depok. Alamat Perum Telaga Golf Clusters Scotland Blok G 11 nomor 26 Sawangan Depok. Pamasu-masuon hari Jumat tanggal 16 Oktober 2020 di HKBP Jatiasih Resort Jatiasih. Bagian na paunopon ruas na pida mamungka minggu sadarion tanggal 10 Oktober 2020 nunga pidahuria keluarga Niamatta Lubba Jorsen Siahaan inatta Ledia Boru Sagala alamat Kapling UI Timur Blok A nomor 10 Tanah Baru Depok Nir Sadawalu Pitutolu kelompok Judea Nasida Pida tu HKBP Setu Resort Solagracia Cibitung. Bagian na papituhon berita habot niroha. Nah di hari Kamis tanggal 8 Oktober 2020 nunga marujung ngolu inatta Asmin Boru Hutahayan umur 62 tahun. Nah hinabaluhon Niamatta Yunus Simangucong. Alamat Jalan Keramat Raya Gang Beringin 1 RT 02 nomor 12 nomor 2 Beji Nir Tolu 2 Tolu masuk kelompok Philadelphia. Di Udehon hari Jumat tanggal sia Oktober 2020 di TPU Kalimulia. Tuhat tama nama ngapuli sude keluarga na tinadikonna. Bagian na pawaluhon Dewan Diakonia. Dewan Diakonia naing patupahon pelatihan teknisi
air conditioner at manang AC 5 halak ruas ni HKBP Depok Sada dohot hatot tuon. A. Ruas ni HKBP Depok Sada. B. Umur 20 sahatu 45 tahun. C. Dang adong ulaon na totop di tikyon. D. Marsitutu naeng gabe teknisi AC jalarade manghuton tata tertib pelatihan. Tuakat calon peserta pelatihan na marsitutu naeng manghuton asa menghubungi seksi pendidikan HKBP Depok Sada amata situa AR Lubis melalui WhatsApp ke nomor 0815188988988. Pendaftaran ditutup tanggal 10 Oktober 2020 pukul 24 WIB. Hobar tu bilangan ni pelatihan narade di Tikyon, seksi pendidikan patupahon seleksi peserta dohotna manutuhon haputusan nagabe peserta pelatihan. Bagian na pasiahon persembahan kasih. Di hari Minggu tanggal 10 Oktober 2020, patupot tado padurungot tujolo, tali kasih tu amata preses HKBP Distrik 28 Deboskap, Pendeta Dr. Andus Berlintamba MD, siala kubasian nasida na sailaon. Bagian na pasapuluhon, pesta gotilon. Panitia pesta gotilon nunga paredehon rekening bank di BRI unit Depok Timur atas nama pesta gotilon HKBP Depok 1 garing Sanggam Sim malam pada sipon pakobasion di huria na pinasaha ni keluarga tuhat tama nama masuk-masuk. Bagian na pasapuluh toluhon Dewan Parartaon. Mamuka hari Minggu naro tanggal 10 Oktober 2020 ganu pelean na pinasahat marhite transfer bank tu rekening huria HKBP Depok Sada sahat tu hari Jumat pukul 10.05 ditiktikon di hari Minggu. Pelean na pinasahat dung pukul 10.05 dohot pelean tunai na pinasahat marhite bendahara huria di hari Sabtu di tiktikom mai tu hari Minggu na mangihut. Bagian na pasapul paton duk sipul tiktingon begiot tado panorangion sian panitia pesta gotilon domu tu ulaon pesta gotilon si patopota di bulan November nanaeng ro. Tikting na sodijinahon dohot barita parhepengon tajahama di lembaran warta na pinarade ni huriat. Songonima tikting masa di huriatta di bagasan minggon sai di pasu-pasu tuhat tamai tau sangap di guarna. Pinasaha matiki tu panitia pesta gotilon lau mangalehon panorangion. Salam, horas, kita saluhna. Selamat hari Minggu. Di hamuak kamanami nanami, Jongjong Adison mewakili panitia pesta gotilon tahun 2020. Sona somal di huriata nunga tulu hali di patupa pesta gotilon. Di bagasat taunon omma na opat talihon. Di hamu amang inang marukil do panitia dung didok iko patupauta pesta gotilon di tahun 2020. Sudido hitau botosa dia maparukiloni ala memang sudah Portivion mengalami musibah mendunia imana di goranna COVID-19. Tentu dihita saluhuna tapak kilalaho do hamaoloni.
alani marukil dotong panitia mamikiri buasa pola ikon bayenon pesta gotilon. Ima naro turohanami. Alai dung lam hupikiri hami songotona ni huria na pinasahat na sida tu hami hupikiri hami songonon. Tutudo gudak parukiloni alani nama saon. Alai di situasi dohot parukiloni mau liate dodohonot tatong tu debata nakpe masa parukilon naduk-duk di tonga-tonga ni huriatta alani namasa. Dia masih hamolete honotta tu debata. Dihamuak kamanginang nanaik si idaotta di palua debata dohita jala diramoti debata dohita nakpe di bagasan parukilon naduk-duhi. Ommara naikko bagas rimangatta di bagasan roha do pikiratta. Songonomma maol ni namasai. Songonomma duk-duk ni parsahitoni. Ruas ni huriatta godang do na mengalami musibahi alai di palua de batado. Tutu manaod do. Pola do marsahit. Pola do ikut dirawat. Pola do adong na PHK. Pola do adong na kesulitan diakka perekonomian. Alai sa rodi tikion. Tutu pujotta do tuhatta debata. Diramoti do hita bui marpungu di tonga-tonga ni huriat taon. Lau mamuji pasangapot debata. Alanima diamuak kamanginang. Di bagasan hamaleteo ni rohatai. Ikot totonggo patuduhonotta jala pujotta debata. Jala sada dalan lau patuduhoni ima marhita pesta gotilon di tonga-tonga ni huriatta ai di bagasan ni ido patuduhonotta natutudo hita si hutton hata ni debata ikon madok mauliate nakpe di bagasan parukilon naduk-duk. Omma si sosohonono nami tuhita saluhuna. Asa tapatupa pesta gotiloni nakpe di bagasan keprihatinan. Tentu di hamuak kamanginang dang marpesta hita songot tulu hari na ukiata ulahon. Manortor hita di bagas garejaon patupahon akka hiburan do dia daksoni. Alai patupahon ni panitia do. Lau patupahon acarai melalui live streaming. Melalui acara-acara di live streamingi patuduhonon yakka panitia do, patuduhonon yakka ruas na berpartisipasi do bentuk-bentuk acara na naik si patupaon dalam rangka pesta gotilon di tahun 2020. Pabartusima akka manginang mangido hamigos marsoba hami tu hamu mangilik asa saluhukna hita ruas ni huriatta patuduhon las ni rohatta ala ni habalgaon ni asini roha dot pasu-pasu ni dewata nasahat tu hita. Molo tarisihi doak kamanginang tetudohonot tado holan nama rukil do huriaon alai lupa do hita. Molo taingo tamanginang mulai bulan Maret tahun 2020 dak ya berahita marminggu sonna somal tu gereja tahun. Tentu akka hak tape dang apala tapatudu hobbe soriko ni hakta nan ilean ni debata. Setunggu gawe salah pemahaman hita kamanginang. Moloro hita marminggu tu gerejaon tadok kewajiban do mangalian pilihan.
salah doi. Hak tado mangalian pilihan, bukan kewajiban. Kepada kerajaan Tuhan tidak ada kewajiban. Kewajiban kita hanyalah menerima berkat dari Tuhan. Tuhan memberi hak kepada kita untuk mengucap syukur. Jadi satu tadok nata pasahat tuhuriai gabe kewajiban tate. Prinsip yang salah. Tuhan telah mengatakan, pujilah aku dalam segenap hidupmu. Dia sudah memberi hak kepada kita untuk memuji Dia dalam segala hal. Jadi ada kewajiban. Allah naung dilihat debata hak tuhita, kita harus menggunakan hak kita kepada Tuhan. Alanima dihamak kamanang, patupan di panitia do dalan pasahaton ucapan syukur tutuhatta marhite amplop gotilon na pinasaha niak kasih tua kelompok tu ganup ruas nihuria molo tulu hali marturut-turut hita marpesta gotilon sai ditotu hodo bilangan ni isi ni amplop alai yang gori taonon dang ditotu panitia alai digerakkan oleh kesukarelaan dan sukacita daripada jemaat. Lomomu ma'akka manginang moloduk sahat amplopi tu bagas tabi, tu tangat tabi, isi hamuma sadia natarojar siar rohamuna. Alai pangiduhonon namiro unang margabus sita tutuhani. Taleyamma nasa natarbaik kita hobar tu asi rohani debata. Molodok sahat ampulopia mang alatik kina pinasaha ni huria tuhami panitia hanya 28 hari. Semala panitia pesta gotulir dibentuk 3 bulan sebelum hari alai yang gori taonon. Olah 20 hari kerja do di pasahat tiki tuhami. Dohoton gomos pangiduan nami tuhamak kamanginang molodok sahat amplop di pasahat situa nagabe koordinator di kelompok pertangyangan dulu 4 hari kemudian paulah kamu ma amplopi molotuk swadok pe natar baik kita amplopi paulah kamu ma dak pola manarita hamidisi holan asa tertib do administrasi mula ma amplopi muse asa bui dalam ni panitia patu pahon deteksi kenyamanan unang adong sesama panitia gabe marsuku-suku tuak karonganna tulu 4 hari kemudian tarikon namai moladok tikimuna pasahat tamuma tu situana na paduahon di patu pahuriat tado marhit panitia ima parcel boido dohono muna tuaka koordinator kelompok naung ditunjuk adong 2 macam berupa makanan manang na buah-buahan hamu mamanot tuhon ahado jenis ni parcel na naik sibu atau muna harga ni parceli 500.000 do dipangido panitia dak pola sonak kana salilingon digijang ni ala waktu si hami dotong di dalam keprihatinan dohita namar pestaun. Napatuluhon dana naik si pasahaton ni panitia tu hamu akamanginang totonggo topoton nami hamu akamanami ina nami tu bagas muna laho pada sipon melengkapi parhepengon ni huriatta marhite pesta gotilon unak pola sonna maol hamu akamanginang majalo haroro ni panitia molotungro mamakuringi hamuna tu bagas muna plus samu mahami tu bagas muna nakpe naik konadong si pasahaton nami tu hamu ruas ni huriatta alai dak pola sudi
Adong manang napigan anak si topoton nami, las marohamuna majalo haroro nami. Di acara puncak di pesta Gotiloni, patopuan di panitia do hiburan, ibadah melalui live streaming. Buido saksi honot taya non di sude HP na adong di tangata saluhuna. Holano pangiduan nami tutu habis do kota ate. Tare lahom mak kota tai lahom amereng pesta Gotilota akar ruas taido na mangisi acara. Jala diundang do adong desi bintang tamu. Ima anak ni Huriatta alaidang apa leson ima Maria si Morakir. Ima da boy do honon nami tuhamu akka manginang mangido mangelek mahami sok songoni nang dihamu amang inang parhalado namangula dope di Huriattaon dukuk kamu ma panitia naung ditunjuk asa mardalan pesta Gotiloni di bagasan las niroha jala gabe tau puji-pujian hasangapon di tuhatta debata marsanga ma tuhatta marhite ulaotta di tonga-tonga ni Huriatta songonima panorangion siak kami dohoton gomos pangiduan nami unang lupa hita di sude asi dohot holong niroha nau pinasa ni debata tu hita tuhatta ma mangaramoti hita mau liate ma hupasatami tu hita butima songonima panorangion sian hami panitia pesta Gotilon.
di bata sian saluhut na roha, ima mangaramoti ate-ate dot pikiran munabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madihita saluhut na, selamat hari Minggu. Nang dihamua manami na nami dot sude keluarga, na tongon marpungu di jabut tabe, sahat matabe nami Tuhamu saluhutna. Dihamua manami na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus, hatani debata, barita nauli, nagabi turpuk jamita di parminggota di bagasan sadarion, imana tersurat di buku Markus bidu 10, mamuka sian ayat 35, sahatu ayat 45. Markus bidu 10, mamuka sian ayat 35, sahatu ayat 45. Puja hauma tuhita ganub, tapai utiutma di bagasan rohata. Songonon madidok disi. Dungi Roma madapoton ibana si Jakobus dohot si Johannes akka anak ni si Zebedeus. Ia hatana sida, guru nami, adong do pinangido ni rohanami si lehonommu tuhamin yan. Gabinin na mamadok na sida. Ayaha do pinangido ni rohamu si bahenokku tuhamu. Dungi didok na sida matu ibana. Naing bahenommu hami huddul dihasangapomi. Nasada tu siamummu. Nasada nari tu abirangmu. Alainin na Jesus mamadok na sida. Dang dibotohamu na pinangido munai. Tung tarinum hamu masinumokki. Tung tar paridi hamuma paridion si paridioki. Gabe di dogma tu ibana. Tarbahek kami do. Donginin na Jesus pamandok na sida. Tutu donian. Inumam muna do sinumokki. Jala paridion muna do. Paridion si paridioki. Alay na mabahen hudul tu siamuku dohot tu habiraku. Dang guru diawi. Diaka naung diradehiad doi. Alay dung ditarbigi tu nasapului. Gabi sogoma rohana sida di si Jakobus dohot Johannes. Jadi di papungu Yesus manasida nin nama madok nasida. Di boto hamu do. Dirajai akka sigom-gomi bangso do parribe nasida. Jala dipaksa akka nasangap na do nasida. Alay unang masongoni yang go di hamu. Manangise hamu nagiot sangap, ima gabe panguloi di donganna. Jala manangise hamu nanaing parjolo, ima gabe na poso ni donganna saluhutna. Ainang anak ni Jolmaipe, dada asa dioloi halak ibana ubahin naro. Ibana do balik panguloi jala mangalehon hosana, bahen tobus ni torop jolma. Ido yanggo sahatna. Dihamudongan sahabor seao di bagasan Kristus Yesus. Sudido jolma dihasianganon. Lomo rohana asagabe uluan, asagabe pemimpin agar menjadi orang besar. Sudido hita. Sudi jolma manusia nadong dihasianganon pastinya berkeinginan agar menjadi pemimpin. Agar menjadi orang besar. Ala pangatusyota taringotu salak uluan manang pemimpin, ima akahalak nasangap. Ima akahalak yang disegani. Akahalak yang dihormati dan diterima oleh banyak orang. Lumobi marupani, alani stratifikasi sosial di hitana masa, moloadong akka uluan manang pemimpin naro, itu akan lebih diterima oleh masyarakat dibandingkan masyarakat kecil yang datang. Moloro akka uluan tu jabut tapi pitor sigop do hita rupani makobasi. Jala pasti do pitor sangap tabain hudulan na. Alay molo akka dongan na pogus, dongan na meti, pae mak. Tanga dong pakobasiot tatu si. Alani itu karena pikiran manusia yang seperti itu
maka sudedo hita jolma. Olo asagabi uluan manang pemimpin ataupun menjadi orang besar. Langsung itu na masa dihamu ama nami na nami di dua sisian nih Tuhan Yesus ima si Yohanes dohot si Jakobus anak nih si Zebedeus. Adong do pangiduan ni na duon tu Yesus asa dapotan na sida hudulan ataupun jabatan. Ima asa hudul nasada di siamun nasada nari di siabirang. Pangiduanon di pasahat nasida tu Yesus ima ditikip di pardalanan menuju Yerusalem. Jadi yang ada di dalam pikiran si Yakobus dan Yohanes pada saat itu molodung saat anon di Yerusalem. Iko pajong-jongon ni Yesus nama harajaon. Soon harajaon ni Portibion. Ima di bagasa pikiran nasida. Alani biar enggak kalah cepat dari yang 10 lagi, 10 murid-murid, asa unang talu pitor di jalo nasida do rupani. Hudulan ataupun jabatan kepada Yesus. Yesus, adong Panginoon nami tuh ho. Bayam mahami sada di siamummu, sada di habirang. Ala pikiran na duai, harajaon na naing dibaritaw Yesus, harajaon na naing pinajongjong ni Yesus, ima songon harajaon di Portibion. Au mato. Nunga nania leleng na nasida. Rak makubasi, rap hudul, rak marsaor doho Yesus. HP dang tikos jaladang takas dope. Panadayon ni sisian na duay. Taringot tu harajaon nanaing pinajongjong ni Yesus di Portibion. Mereka mengira kerajaan yang akan didirikan oleh Yesus sama seperti kerajaan Romawi, kerajaan Yahudi. Oleh sebab itu mereka meminta jabatan ataupun kursi. Mula didok rupani, nasada di siamun, nasada di habirang, artinya menjadi orang-orang yang dipercaya, orang-orang yang teristimewa. Ima pangiduan ni si Jakobus dohot si Yohanes. Dungi dia lu si Yesus marupani nasida. Molo tabireng rupani alus ni Yesuson, herana suadong do hadumuan na tu pangiduan naside. Didokot Yesus rupani aidang di botohamu aha na pinangidomunay. Ya jelas. Karena murid yang dua itu memang dang tikos daladang takas. Panadion na tu harajaoni. Ido bahan idok Yesus. Dang di botohamu aha na pinangidomunay. Tung tarinupamu masih numoki. Tung tarparidihamu masih paridioki. Alay ala ambisi, ambisi jabatan, ambisi untuk teristimewa, ambisi untuk menjadi orang yang besar, ado alus dina duwe. Terbaik kami do, hatop alusna. Dungi dia lusi Yesus musi. Tutu do niyan. Inumomu do, sinumoki. Jala paridiomu do, paridioki. Alay dangau. Molo nama bay tu siamuku doho tu abiraku dang guru diawi. Naung di paradihiyadi. Lihat. Cara Yesus menjelaskan kerajaan, menjelaskan kemuliaan Allah itu melalui cawan dan baptisan. Si inumon dohot si paridion. Cawan menggambarkan penderitaan yang akan dialami oleh Yesus. Dan baptisan menggambarkan Yesus akan dicelupkan langsung ke dalam kematian itu. Jadi molo naing do dapotan hamuliaon. Dapotan hasangapon di harazaon ni di bata. Ido nong didokop Yesus parjolo. Nasa naing mangihut to nau di suada homma dirina dituhuk ma silang na. Itu dia yang hendak dijelaskan oleh Yesus
Tu dua sisiani. Harajaon hamuliaoni dang songon na pinikiram munay alay. Ano penian? Di jalo hamudo anon. Di inu pamudo anon sinumoki jala tarpari di hamudo anon. Pari dioki. Setelah di dalam jemaat gereja mula-mula, kedua orang ini juga merasakan. Ke-12 rasul pada zaman jemaat gereja mula-mula itu nantinya juga akan merasakan apa yang dirasakan oleh Yesus. Olan Allah memaritahon barita nauli. Jadi mulu naeng daputan hasangapun mulu naeng daputan hamuliau di harazauni di bata takas tidak Yesus. Jolo tuhukom ma silang nadok doki. Jala jolo paridium ma paridian hamatiani. Dunakaning hudok nasa naeng mangihuto Yesus di suada homa dirina dituhuk masilangnya. Artinya mari kita manuh penderita tapi holan alama kokop Yesusi. Dalam mari masuk ke dalam baptisan Yesus itu. Sama seperti yang akan dilayankan kepada 8 anak-anak dari jemaat kita. Jadi makanya nari Kamis doi tate margura mangina melusuk kutu alakon. Isinokea mati eniku lak solo halakon bertudu. Olah salakku rupani. Madok isinokea mati olah salakku. Dungu pato orang pe pangatusio padidioni. Iya padidioni. Lapatan na sakabona hita tuha matean dohot tuha heheoni Yesus Kristus. Baptisan itu merupakan penyatuan orang kepada ke dalam kematian Yesus dan kepada kebangkitan Yesus. Alani nasa naung terdidi di bagasan guar de bata ama anak dotot di porbadia nong mati doi. Di pamate hazol maun nalilingi di bagasan hadosaun. Jala di pahehe hazol maun na baru di bagasan kekudusannya. Itu. Dungi ala songon na ambisihian na duai. Si Jakobus si Yohanes gibisugo marohani na 10 nari. Sisian ni Tuhan Yesusi. Mungkin boy dohonon buasa sugo rohani na 10 ala di bagasan pikiran na sidape tungdo sarupa. Pangatusion na taringot tu harazaon na yung pinajongjong ni Yesusi. Jadi seakan-akan mereka kesal. Mereka didahului, ditekong di tukungan ini. Ala ni ima, monotamereng rupani, bohano cara ni Yesus mengajari, mamicang, ternyata tidak hanya melalui kekerasan. Mari lihat di ayat 42 di dok. Jadi di papungu Yesus manasida, ninna mamadok nasida. Di boto hamudo di rajaya kasih gom-gomi bangso do paripe nasida jala dipaksa akan nasangap na do nasida. Lihat. Ternyata mamicang dakolan ikon marhite kekerasan. Di papungu Yesus tuh. Jala Yesus memberikan gambaran. Engkau melihat pemerintah-pemerintah di dunia ini yang selalu memerintah melalui dengan tangan besi, artinya ketika ada hukuman melalui kekerasan. Merlomo-lomo dong. Aka pemimpin nadong di Portibion. Alai molo didok Yesus molo neng gabi pemimpin dohamu haduan unang ma songoni yanggo dihamu. Didok di ayat 40 tului. Alai unang ma songoni yanggo dihamu. Manangise hamu nagiot sangap. Ima gabe panguloi didonganna. Artina na ulo gabi pangului di donganna ikut dapotan hasangapon. Berbeda. Yesus
memberikan pengajaran yang sangat kontroversial, yang sangat kontradiktif kepada pengetahuan tentang pemimpin di dunia ini. Molo pangatusio taringot tua kaulua di Portibion imana kaning di ayat 42. Marlomo-lomo melakukan kekerasan. Tetapi lihat pelajaran pertama yang dikatakan oleh Yesus. Nasana ulo gabi pangului di donganna ikut dapotan hasangapon. Siapa saja yang mau melayani, pasti dia akan menjadi orang besar. Ikut gabi pangului itu. Harus terlebih dahulu melayani menjadi pelayan doa kena porsia disalut halak nahidu basanna. Odo, patuduan hasere penirohata. Inilah menunjukkan kerendahan hati kita. Ketika kita setiap orang yang percaya boleh menjadi pelayan, boleh melayani kepada sesama kita. Di saat itu juga ikut dapotan hasangapok kita. Kita akan menjadi orang besar. Itu udah kut Yesus na perjulu. Dungi di ayat 44. Didok Yesus Mose. Jala manangisi hamu nanaing parjulu ima gabi na posoni donganna saluhutna. Artinya si patu jolodo akan naolo gabi na posoni donganna. Ia akan menjadi terkemuka ketika ia mau menjadi hamba kepada sesamanya. Tapi pangatusyota melotari ngotu uluan pemimpin sedijulu deh. Unang maniani karejo, itu kan? Apalagi di parkarejoan, di kantor tabe. Unang masangan yan pemimpin tay turun tangan. Itu kan? Molo ngasang ang pemimpin ini turun tangan, ngasong na berdibar-dibar jantungan aku na masan wae. Tapi lihat apa yang dikatakan oleh Yesus berbanding terbalik sekali dengan gambaran pemimpin-pemimpin di dunia ini. Nasa naolo dapotan hasangapon iko parjuludo gabi pangului di donganna. Jadi pelayan kepada sesamanya. Jelas siapa yang mau menjadi terkemuka harus menjadi hamba bagi sesamanya. Naposo nagabi pangului, naposo naolo makubasi, jalan naposo naseret marroha. Yesus memutarbalikkan itu. Kalau kepemimpinan di dunia ini bersifat selfish, tetapi kepemimpinan menurut Yesus harus bersifat service. Service first. Melayanilah terlebih dahulu. Maka ketika kita boleh terlebih dahulu melayani, itu dapotan hasangapon akan menjadi orang besar, akan menjadi orang terkemuka. Begitu, pasti. Apalagi tapi merupani contohnya di pesta-pesta. Meloro hula-hula rupani, alai molo serep rohani hula-hulaon, dang pitor hudul ibana tu hudulan ni hula-hula alai dipudi do imana. Lihat, pasti do dialap para pestai. Hamu hula-hula nami, isomma hudulam mona. Haserepen rohai. Itu yang hendak diberitakan oleh Yesus. Itu yang hendak diajarkan oleh Yesus kepada murid-muridnya dan kepada kita semuanya. Asai ko jumolo ma servis. Jumolo ma melayani. Serve. Jumolo ma menjadi hamba. Pangoloy gabi na poso. Molo nung ngabui hita gabi na poso na mangoloy. Pastinya. Dapotan hasangapok kita. Pastinya. Kita akan menjadi orang yang terkemuka. Di hamua manami na nami, dongan sa porsyaon, ditutup do, turpukon, dohot hadirion ni Jesus sadiri. Tidok Jesus naung gabi pangoloy, diganup halak jalan na naung mga leon hosana, bayat tobus ni torop,
jolma. Konsep kepemimpinan ni Yesus onma nagabi dasar, nagabi teladan di hita saluhutna. Di dalam keluarga, orang tualah yang menjadi pemimpin. Orang tualah nagabi uluan di tonga-tonga ni keluarga ta. Oleh sebab itu, mari lihat cara kepemimpinan Yesus. Itulah yang menjadi teladan bagi kita. Bagaimana Yesus datang untuk melayani, bukan untuk dilayani. Dan telah memberikan nyawanya tebusan bagi orang lain. Artinya, molo naing gabi uluan na sangap, molo gaing gawin kepemimpinan yang terkemuka, mari melayani dan mau berkorban. Pengorbanan waktu, pengorbanan segalanya, pikiran, talenta. Yesus telah memberikan teladan bagi kita. Nunga dileho Yesus ada contoh di hita. Gimana gabi? Teladan di hita. Apalagi di hamu nami yang sedang bekerja di kantor, dimanapun kita bekerja, dan terlebih di keluarga kita. Memimpinlah dengan penuh pelayanan, memimpinlah di dalam kerendahan hati, dan memimpinlah di dalam kerendahan hati kita masing-masing. Napar pudi di hamu amanami na toras na yang mabuan danak tupat didion nabadia. Songon nakaning na hudo. Hamu do uluan di keluarga muna masing-masing. Alani memimpinlah dengan penuh pelayanan kepada anak-anak. Lumo biak kada danakon. Anon patol hasom munam. Pada muna na tului. Anang tapar siajari hari Kamis. Tolu pada muna tudai bata. Dia dopan ni saluhut ruas na prosea. Olo hamu menunggu-nunggu. Olo hamu mengajari. Jala holo hamu mengajak nasida tu perguruan ni Kristen Protestan. Nang songon naka nama saya. Ya, disuruh donian anak konai sekolah minggu alai bapak naidang dang rotu gereja unak ya songon ni hamu. Jala tanggung jawab muna dodak danakon adorang sobui imana maka tidak kon haporsion. Ingat itu. Tanggung jawab kalian haporsion muna tuak kada danakon. Saliling sobui dupi imana maka tidak kon haporsion, saliling somalua dupi imana hamu do manang jawab ya porsion. Alani molo lilu dak danaki hamu do non. Nomor tanggung jawab tu di bata. Nungamar padak kamu. Jakok kamu pada munai, ulau kamu pada munai, jala haburjo kamu ma pada muna tu di bata. Manogu-nogu mangajari jala makkehei dak danakon asa olo tu perguruan ni halak Kristen. Margogo mahita mangulaon hata ni debata. Amin martangiang mahita. Muliate le Tuhan dihatam naung mengajari cara menorangi pikiran nami. Asa gabi na poso na mangului. Asa gabi kepemimpinan na pelayanan kami. Asa unang hola na marlomo-lomo kami. Alay naing manian. Na toktong mangulahon lomo ni roham di sadok ngolo nami. Alani alay Tuhan, pargogoy kami marhiti to dim to di porbadia. Asa tung margogo jala tahu kami mangulaon hatami. Asa unang hola na manangi-nangi kami alay Tuhan. Alay boy mahami sulok katam. Jika nugulmit ni ngolo nami. Mulati alay Tuhan, di partikian na uli na nulehon mo tu kami di bagasang parmingguan nami di manukot ni Arion. Boy kami marpungu ruas ni Huriam. Di bagas joromon dinalaho mamuji pasangapon guarmu. Dohot na marpungu di bagas nabi. Marhite channel YouTube HKBP Depok Sadaon. O manatoktong madongani mga ramoti sa lut ruas ni Huriam. Mga leon hai pason dot hagugutu hami. Asala marai pason jala margogo hami. Manguduti hari-hari na pinasahat pondope tu hami. Mauliate maale Tuhan upasahat rohanami tuho. Lasti tutu rohanami ala nunga di leokos sada danak di keluarga ni amanami si tanggang boru si tumorang.
Homa na madongani, homa masu-masu, jala mga leon hai pason, tu keluarga, lumobi ma, tuda danaki. Lehonom mu hagogo onut habisuho tunatoras, asa margogo jala marbisu, mga jarajari, yanak kondang pinalumehom mo, tunasida. Maulatele Tuhan, di tikting mo sa darion hubigi hami, anak komu, na yung madjalo pamasu-masu mo, diari na magihot. Homa na madongani jala mamasu-masu, jala na patuluson sakap ni rohana sa luhut na. Homa na patuluson manangapo rencana ni keluarga, ninalaho pamasu-masu ni. Jala homa na pasikopon holong ni rohana si dale Tuhan, marhite asi dot holong ni roham, na toktong di leoko tunasida. Ale Tuhan, asima roham. Homa na madongani jala mamasu-masu ruas ni huriam na di bagasan persahiton. Surduku tangamu na labok itu mamatang nasida. Jala ramoti nasa pangubation, doot si panganon na lipangan nasida. Asa marhitei, dapotan hamamalum nasida. Nang songoni molo dong, itong-atong ruas ni huriam na di bagasan arsak. Sidang olon, doot habot ni roha. Lumubi mahali Tuhan, di keluarga ni amanami, keluarga besar si Mangonsong. Homa toktong ale Tuhan mangaliw pangapulyon na sumurong. Homa na mangaliw haguguot tu amanami asa margogo mangadopi na masa di bagasan keluarga nasida jala apuli rohani ganup keluarga asa dapotan pakirimun na mangulo nasida ni Tuhan jala boy marlas ni roha di bagasan nguluna. Nang songni sa luhut program ni huriam lumoy male Tuhan di pesta gotilon na rencanaon ni huriam di hari na mangiut. Homa na pasautoni, homa na patulussoni, jala homa na madongani hut mamasu-masu ganup panitia na bekerja keras asa tungboy tulus ale Tuhan aka program ni huriami. Nang soni bele Tuhan, walu danak di bagasan parmingguan namin di bagasan sadarion na yung madjalo padidion na badian naong ditaruhon ni natorasna. Homa madongani ganup danakon ale Tuhan, mga leon hahi pason dot pertumbuh kembangan na umuli. Jalahona mga leon habisuhon dot agogo tu akan atoras. Asa marbisuk jala margugo, marmudu-muduhon, mga jari, mamudahon hatam tu ianakon nasida. Atong sahat di homa, daging dot to dinami. Molo na yung mula pihamian non siya tonga ni Joromon, homa na wadongani hami. Jala pataru hami satu jabu nami. Pajupang dot keluarga di bagasan dame nasiako. Marhite Kristus Yesus upasahat hami tangiang namion. Amen. Maredehita siya bukwede nomor 730 huhut tapasahat mapeliat tatu debata. Tuhan
pinasahat mahita tupat didion na badia marede mahita sia bukuede nomor 146 ayat 1 dot ayat 2 di ayat 2 jongjong ma saluhut natoras. Jongjong manatoras. Martangi yang mahita. Alia manamina di Banua Gijang, narodo hami tujolom maboa nakada danakon. Saya si maroham, jalo manasida gabe anak komo. Pasu-pasu jala pargogoi manasida mangeahi hangoluan sogot. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Hata si paingot, dihamu akan atoras. Atau kamu akadongan, nama boan danak si didionon, tangihon hamuma hatani Tuhan Yesus. Lahoma hamu tu lihat portibion ninna madok akka sisianna, podai hamuma saluhut bangso, didi hamuma nasida tu bagasan goar ni di batama, dohot anak dohot todi perbadia. Ajari hamu manasida mangaradoti saluhut na hutonahayoni tu hamu. Jala ingot ma. Say dongan aku do hamu ganup raari. Rasi rasaro ajal ni hasyanganon. Manangise na porsea. Dohot ni didi dapotan hanguluan. Alay na so porsea. Hona uhum sugut. Tangi hok kamuma. Dohot hata na tarsurat di surat di si Markus. Adong maaka na mabuat danak tu Tuhan Yesus asa di jama. Alay di picang akka sisian naima na mabuani. Jadi dung diida Tuhan Yesus sogo marohana di dogma. Loas samu makada danaki rotuau unang ngorai hamu nasida. Ay diaka si songonido harajaon ni debata. Natutudo na hudokotu hamu. Manangisepe anggo sosongon danak ibana majalo harajaon ni debata dang bongot ibana tusi dungi dihaul maakada danaki dia pehom matangan natu nasida mamasu nasida ima tonani Tuhan Yesus atong dihamu manami inanami natoras nanaing mamboan ni anakon tu patidion na badia. Hati dakok kamu majolo hata haporsia otai. Au porsia sada dua tolu. Amanai isi may bana au porsia dohot dihatai nama dok amin atong
alusi hamu mahata na husukut tonon. Na perjulu. Dipangido hamu nuaeng didion akadat dan akotu bagasan ni na hina porsyomuna. Na paduahon. Beha. Nolodo hamu mamodai anak komunaon. Asa diboto jala di huton nasida hatani debata. Na patuluh. Naolo do hamu marsuru nasida tu gereja dohot tu perguruan ni huria Protestan. Asa gabe ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus. Atong tapasahat manasida tu debata marhite-hite padidion nabadiai. Ini surat. Ale sean sigat kaven maleaki situmeang. Udidi maho tu bagasan goar ni debata ama. Doh tu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doh tu bagasan ni todi porbadia. Amin. Saya di ramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tu bagasan harajaon ni debata rodi saleleng ni lelengna. Amin. Ale Felicia Hanesa Cahaya Putri. Udidi moho tu bagasan goar ni debata ama. Doh tu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doh tu bagasan ni todi porbadia. Amin. Saya di ramoti tu hade batama ho di habobongot mon tu bagasan harajaon ni debataro di saliling di lilingna. Amin. Bapak, cepamu, dua cepamu hendak bapak. Enggak, sebelah kanan. Ale Andreas Jansen Oloan Senewe. Udidi moho tu bagasan goar ni debata ama. Doh tu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doh tu bagasan ni todi porbadia. Amin. Saya di ramoti tu hade batama ho di habo mongot mon tu bagasan harajau ni debata rodi saleleng ni leleng na. Amin. Aleje konia novero simanjutak. Udidi moho tu bagasan goar ni debata ama. Doh tu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doh tu bagasan ni todi porbadia. Amin. Saya di ramoti tu hade batama ho di habobongot mon tu harajaon ni debata rodi saleleng ni leleng na. Amin. Ale Benedict Oliver Yehuda Marpaung.
Udi di moho tu bagasan goar ni debata ama. Doho tu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan ni todi porbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata ama ho di habobongot mon tu bagasan harajaon ni debataro di saleleng ni lelengna. Amin. Ale grinta naik tambun. Udidi moho tu bagasan goar ni debata ama. Doho tu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan ni goar ni todi porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tu bagasan harajaon ni debataro di saleleng ni lelengna. Amin. Coba mulu na. Ale Felix gohi sakti tambun. Udidi moho tu bagasan goar ni debata ama. Doho tu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan goar ni todi porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tu bagasan harajaon ni debataro di saleleng ni lelengna. Amin. Ale Moses Gerardo Harbangan Simamora. Udidi moho tu bagasan goar ni debata ama. Doho tu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan goar ni todi porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tu bagasan harajaon ni debataro di saleleng ni lelengna. Amin. Mare de mahita siya buku de nomor 147 ayat 5 laus jongjong mahita natoras. Dang, olah natoras dope. Yang mahita. Ale Tuhan debata ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga hupasat hami akada dana kotuho jala di jakokodo nasida gabi anak komu marhite-hite padidion nabadiei. Asa masuk tuhuria ni hala Kristen nasida di tanoon jala gabi panean di hanguluan nasaleleng ni lelengna. Asi maroham dohot dia kanatoras ni dakdanakon. Say pargugui jala ajari manasida manogu-nogu dakdanakot tuho. Asarap nasida taruli dia ka artani harajomu. Alia manami na di banua gijang. Say pinarbadia magoarmu. Say Roma harajomu. Say saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehom matuhami sadarion hangulua siapari. Se sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unak kami togiyo tu pangujunan. Palua mahami siapa ngago. Ayo horo na puna harajaon. Dohot hagugoon. Rodia sangapos saleleng nileleng na. Amen. Tabuka muse buku deta nomor 147 ayat 6 laus jongjong mahita saluhutna.
tatangya koma peliat tanong papungon tuado panide bata martangi yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang. Odo haroroan ni saluhut si leon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masian na nilihom itu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami peleanon. Pati buluhon harajom muritonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay maroha nami marhite-hite to dim. Asalam hutada hami godang ni sileon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliante tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di banua gijang saya pinarbadia maguarmu. Saya Roma harajommu saya saut malomoni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siap hari. Sesa madosa nami songo panesa nami. Di dosa ni dongan amardosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala didongani Tuhan de batama ho. Di sodako Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasorhom madamena tutodim. Amen. Horas madihita saluhutna.